Non avete più bisogno di compatirmi, perché è tutto finito. Con lui? Davvero? Sì. Nelly, non può essere. Ci do un bel taglio prima che sia troppo tardi. E poi? Se deve finire male è meglio... è meglio non cominciare. Tu non ne convieni, Gracie? Ah, certamente. Ah sì? Sicuro. Sì, ne convengo anch'io. Beh, non c'è bisogno di prendere quell'aria drammatica. Sono cose che succedono tutti i giorni. I'm gonna wash that man right out of my hair. I'm gonna wash that man right out of my hair. I'm gonna wash that man right out of my hair. And send him on his way. Get the picture? I'm gonna wave that man right out of my arms. I'm gonna wave that man right out of my arms. I'm gonna wave that man right out of my arms. And send him on his way. If the man don't understand you. If you fly on separate beams. Waste no time. Make a change. Ride that man right off your range. Rub him out of the roll call. And drum him out of your dreams. Oh-ho. Oh-ho. I went and washed that man right out of my hair. I went and washed that man right out of my hair. I went and washed that man right out of my hair. And send him on his way. I went and washed that man right out of my hair. I went and washed that man right out of my hair. Salute. Ciao. Quella canzone è una nuova canzone americana? Beh, diciamo che è di stile americano. Noi stavamo mettendoci delle parole nostre. Noi stavamo mettendoci delle parole nostre. Noi stavamo mettendoci delle parole nostre.